Hi people, pungkaham norok jotono no lamchoko ani haini hai YouTube channel o hangke ko ang parao thangma thangka tamke emergency babani bagai kaisa bithi tlang mathango bithi ayong ko parao manthogia hangke aboni bagai ang tlang thang tongo te ama songni bo sori rok khamia hangke ang bo nokni mukitong rok kisa misa tubui manono nei exam tongdo tifano mathangka tam khainai hangke kono rok kaisa singgana o bridge norok sabo saiman chini komin kaisa di bridge norok ano hangke ko ang norok na je phunung manchak phunungnai ang terk khino norok nai tongdi 2 hours later. hangke ko asuk train kamani dofor khaprani porino ang sokpaikya angke second train bai ma paikya phungni first train bai phaina mani phaiman dia ang tini no phirok na himan sok tongmani hangke khana phirok sinai khana phungo exam bo tongo norok nai tongdi The next day. phungka ham norok jotono no lamchogo hangke ko phungai siri thoma bajawai tam khani dehar ekdom samani bokrok rok makturi rok masmali ang kahamake yang exam jorao porinani bo kostong choka porinani dehar rok sitam jani bokrok rok sabui teibo watui bo sek watui wai tongkha exam jorao setabu watui rok wajak haike no ma thangnai bili poja bo paiti paiti ang je poja mui poja paimani abono nakha eko ke train station o sopai kyang watui wai tongo pini konai di train kamala type si watui bang siwo ta khainai hingke nog nga ang te kaisa first ni bridge mangyata hingke abo hingke tam bridge sadi teo mo tam bridge nono komin khaisadi simon ke hingke ko ang truk je norok no phunung manchak phunungnai norok no nai tongdi watui jorawai ko abono phaijak phaikyanggoro tohan bai dorong pai kisa songjak te muya hingke yango gutok kisa tongo hingke ang college thangsinai ego ke college sopai mase tamungkha watui jorao pushpa nungui thangka aso kosto ko parani phaimani exam se rwliya naidi ang rogo jam pushpa nungi naidi sengtang tong phaibai kha ro bukhang tola yang tai masa ko pushpa nungi thanga bukhnai rok si tripura ka phaile man thenga sak dawe abase pushpa nungi thanga kiba exam rwliya ta to kana di norok tam sanai hamka nengla tam sanai saya exam pai pushpa bodu khupo exam pai thanga kiba sini exam pai ko exam pushpa nung thanga kiba so kha khayo norokani kisi sa blog no chada khna hanai tabu bo subscribe khaije ge tongke khairi di dakti hano kisa khairogoi malani norogoi ani te next video rogo hangke ko yango phaibang no yang tei torjak hangke bai nok rok kalagjak norong horman khana busu kosto borok bo nok borok thang tongnai khairong mai singja hambai norok jotono no